vel a kan ngeihnak hi rak tuak hmanh, rak ruat ve hmanh. Bawipa hi, Bawipa na ka dawt tuk caah na hmai kan khap lo ti a fawite. Midang nih thil a kan ṭhenh tikah, midang nih kan cungah ṭhatnak lunglawmhnak an tuah tikah kanmah nih kan tuah khawh ve hna, kan ṭhenh khawh ve hna si ahcun cucu hmaikhah loin kan um hna lo. Sihmanhsehlaw kan cungah ṭhatnak an tuah tikah, thil a kan pek tikah, a kan dawt tikah kanmah minung lei in kan lehrul khawh hna lo tikah, kan cham khawh hna lo tikah khin an hmai kan khap tawn hna lo. Cu ve bantukin Bawipa nih nangmah le keimah a kan dawtnak hi cham khawh lomi dawtnak a si. Ruang ngei lo dawtnak a si. Atu lio kan lungre a theih caan, kan van a san caan, khuaruahhar in kan um lio caan ah a kan daw biktu cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thum ah kan hmuhmi cu vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhseh ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ee, tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Vawlei ka tei cang ee, a ti. Bawipa kan dawt tuk ve a timi hna cu vawlei teitu kan si. Cucaah mi vialte hi kan thi dih lai. Ahohmanh a nung len ding kan um lo. Profet hna zong an thi. Kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna zong an thi. Miṭhawng tiah Baibal chungah kan hmuhmi hna zong Samson zong kha a thi ko. Miṭhawng tiah ruak ruahmi Goliath zong kha a thi ko. Cun thong chungin a luatmi Nga chungin a luatmi hna zong kha an rak thi ko. Jonah zong kha nga chungah a um i a luat nain a thi ko. Daniel zong kha chandeih chungah an thlak i a luat natein a thi ṭhiamṭhiam ko. Hi vawlei cungah hin ahohmanh a nung len dingmi kan um lo. A hrin ṭhanmi zong an thi lai, a hrin ṭhan lomi zong kan an thi lai. Sualnak a tuahmi zong an thi lai, miding zong an thi lai. Mi vialte hi kan thi dih lai. Mithiang Paul zong a thi i kan Bawipa Jesuh Khrih a rawi phialtu Judah Iskariot zong kha a thi ko. Nain thih ciocio aa lo lo. Atu lio zawtnak ruangah, atu lio harsatnak ruangah, atu lio pulnak zawtnak ruangah ramthawng tiah kan timi hna American zong an thi cuahmah ko. Zawtnak a thloptu doctor te siasiamah te zong an thi cuahmah ko. Pastor te zong an thi cuahmah ko. Sifak santlai lo zong an thi cuahmah ko. Mirum papi zong an thi cuahmah ko. Sinatein thih ciocio aa lo lo. Fiang tein Luka thawngṭha dal 16 caang 19 ah kan hmuhmi cu mirum pa le Lazaruh tuanbia kha a si. Mirum pa le Lazaruh cu an pahnih tein an thi veve. Natein ciocio a rak i lo lo. Mirum pa cu a thi i an vui tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Lazaruh cu a thi ve i Vancungmi hna nih vancung puai tuahnak ah khan an zuanpi i Abraham pawngah khan an ṭhutter e tiah a ti. Jesuh nih a ka dawt, keimah zong nih ka dawt ve tiah a chimmi hna fanu le fapa hna an nunnak ahcun kan thi veve dih cio ko lai hi vawleicung mi vialte hi. Asinatein Bawipa nih a ka dawt, keimah zong nih ka dawt ve tiah a chimmi hna caah cun an thih tikah hin vancungmi nih cawi in vancung puai tuahnak ah kalpi kan si ko lai. Asinatein Bawipa nih a ka dawt ti a thei lo, a thei ve lomi hna, Bawipa cu ka dawt ve tiah a chim kho lo ve mi hna cu an nunnak thaw a dih tikah vui an si ko lai. Nihin ah dawtmi nulepa hawikom dawt hna, Bawipa nih a ka dawt, kei zong nih ka dawt ve ti hi kan chim kho hnga maw? Cio cio hi an rak i lo lo. Rianṭuantu zong hi kan um dih cio ko lai. Kumkhua zong kan i khat ko lai. Kan sining zong hi ai khat ko lai. Asinatein Bawipa nih a ka dawt, keimah zong nih ka dawt ve a ti khomi hna nunnak a leng. Bawipa nih a ka dawt ti a thei ve lomi hna le Bawipa cu ka dawt ve tiah a chim kho lo ve mi hna caah cun an nunnak hi ai dang ko lai. An sining te cu ai khat ko lai, an kumkhua te zong ai khat ko lai, an dirhmun zong ai khat ko lai natein Bawipa cu ka dawt tiah a chim komi hna cu Bawipa lila nih a thleidan hna i cungah a cawi hna. Cucaah Bawipa nih a ka dawt, keimah zong nih ka dawt ve tiah a chim khomi hna nunnak ah zeidah a lang tawn kan ti si ahcun a pakhatnak bik ah Bawipa thangṭhat biakinn an fuh panh peng. Bawipa cu ka dawt ve, ka caah a nunnak a hlo, a ka dawt tuk ka dawt ve tiah a timi hna nih cun biakinn an tlaihchan i Bawipa thangṭhat an tlaihchan. Atu lio caan ah zawtnak fahnak ruangah biakinn kan fuh panh kho hna lo. Biakinn chungte ah kan rak ra kho hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka dawt, Bawipa cu ka dawt ve tiah a chim khomi hna caah cun atu lio caan ah an biakinn kan biakinn cu kan inn le kan lo a rak si kho. Bawipa cu ka dawt tiah a chim kho vemi caah cun atu lio caan ah na inn te kha na biakinn a si kho. Na rawl chuannak te kha na biakinn a si kho. Na ihnak khaan kha na biakinn a si kho. Na zung khaan siseh, na dawr tuahnak siseh, khakha atu lio caan ah hin na biakinn a si kho. Cucaah Khrihfa hlabu 150 ah kan hmuhmi cu fiang tein hmu kho usih law vawlei dihlak hi biakinn an si a ti. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, atu lio caan ah biakinn ngei lo hna in maw kan um sual lai ti hi ka phang ngai. Na inn te kha atu lio caan ah na biakinn a si. Na rawl chuannak te kha atu lio caan ah na biakinn a si. Na dawr khaan te kha atu lio caan te ah na biakinn a si. Cucaah cun Richard Wurmbrand a cauk chungah kan hmuhmi cu vawlei tang Khrihfabu timi te hi kan hmuh. Underground church timi a ca kan van rel tikah vawlei tang biakinn van ti tikah hin vawlei tang taktak ah cawhmi biakinn a si rua ti ruah a fawite. Sanatein cucu a rak si lo. Zeidah vawlei tang biakinn underground church tiah a rak ṭial kan ti si ahcun communist ram a si tikah a thli tein mi hmuh lonak te ah mi theih lonak te ah inn tang te hna ah ihnak khan tang te hna ah ramtang te hna ah Bawipa an rak thangṭhat i Bawipa an rak biak. Cucu underground chat vawlei tang biakinn tiah vawlei cung a hninmi Khrihfabu an rak si. Atu lio caan ah biakinn ngeih lo hna in kan um sual lai ti hi ka phang ngai. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna. Zumtu hmasa hna, kan pi le kan pu hna, Baibal chung a si zongah thingkua lungkua hna in dakaw Bawipa an rak thangṭhat ko. Atu lio caan ah hin kan innchungkhur khar tein kan rianṭuan ti hawi he Bethel kan ser caan hi a si. Cucaah cun a pakhatnak bik ah biakinn ngei lo in maw na um sual lai ti hi a pakhatnak bik ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah Jesuh nih a ka dawt ti a thei i keimah zong nih ka dawt ve a timi hna cu a zungzal in Bawipa an lawmh i Bawipa kan dawt tiah an ti. Atu lio zawtnak fahnak harsatnak ruangah Bawipa nih kan innchungkhur khar ah kan kin a kan umpi a thla a kan zarh khanh ti tiang hi a zami a si lo. Bawipa atu lio caan ah kan vawleipi na kilven ko, kan khua le kan ram na kilven ko, kan innchungkhur khar na kan kilven ko, pumpak kan nunnak na kan kilven ko ti tiang hi Bawipa dawtnak a pemhmi hna nih an chimmi a si lo. Cu vialte a tuahtu cu Bawipa nangmah na si caah nangmah cu kan dawt ve tiah an ti. Na kan kilven caah kan i lawm tuk Bawipa tiah an ti. Vuikhat cu tarpa kum 95 a simi thawchamh zawtnak ruangah sizung ah a va kal. Cu tikah oxygen an rak pek i nikhat chung oxygen an rak pek. A thaizing ah a thawchamhnak cu a dam i sizung um man bill an rak pek tikah cu tarpa cu bill a zoh tikah a ṭap thluahmah, a mitthli a tla thluahmah. Doctor pa ra i ka pu zei ruangah dah na ṭah thluahmah? Sizung um man tangka pek ding na ngeih lo ruang maw na ṭah tiah a van ti. Tarpa nih a lehmi cu Doctor pa ka ṭahnak hi tangka pek ding ka ngeih lo ruangah ka ṭahmi si lo ee. Ka ṭahnak a ruang cu nikhat chungte oxygen nan ka pek i tangka thong 50 a dih tiah nan van ka ti. Cu ka ruah ruangah cun ka ṭap thluahmah mi a si. Kumpi kum 95 chung thlithiang ka dawpmi le thadam tein ka thaw ka chuah khawhmi man vialte hi ka tuak tikah a tam tuk hringhran. Cu vialte a ka dawtu cu Pathian a si caah Pathian nih a ka dawtnak hi ka ruah tikah ka mitthli a tlami a si ee a ti. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, Bawipa nih a kan dawtnak hi fimkhur tein kan ruah a si ahcun kan mitthli a tla ko lai. Bawipa kan dawt tuk ve ti hi kan chim khawh ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak a ruat lo ve mi hna, kan cung i Bawipa a ṭhatnak a tuak ve lomi hna caah cun Bawipa kan dawt tuk ee ti chim hi a har ngai lai. Cu bantukin a chim khomi hna cu kan rel bantukin an nun buin an nung i an thih hnu zongah an nung ti kha Cathiang cawnpiaknak a si. A pathumnak ah Jesuh nih a ka dawt, kei zong nih ka dawt ve a timi hna cu taksa, thinlung, thlarau in an nunnak an i thleng. Mithiang Paul cu kan Bawipa Jesuh Khrih he an i ton hlan ahcun mihremtu a rak si. Peter zong kha kan Bawipa he an i ton hlan an i chawnhbiak hlan ahcun ngatlai a rak si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa he an i ton hna i kan Bawipa he bia an i ruah tik hna ahcun mithiang pawl kha hremtu in hremmi ah ai chuah i Peter kha ngatlaitu in mitlaitu ah Bawipa nih a nunnak kha a thlen ko. Nihin harnak zawtnak fahnak kan ton cuahmah lio caan ah kan chat pastor pa nih a kan cah lengmang mi a kan ti lengmang bantukin zumtu pumpak hi zumtu pumpak tlangbawi kan sinak kan pumpak tein Bawipa kan pehtlaihnak kan innchungkhur khar Bawipa kan pehtlaih caan hi a rak biapi taktak. Thlacam piakmi si lo thla campiaktu kan si ding hi a rak biapi taktak. Mi nih ṭhenhmi si loin mi a pechantu kan si ding hi a rak biapi taktak. Mi nih ṭhithruaimi si loin mi a ṭhihruaitu kan si ding hi a rak biapi taktak. Thlacamnak in chungkhur khar pumhnak in atu lio caan ah hin kanmah pumpak siseh kan innchungkhur khar siseh kan ṭhithruai hna ding caan hi a rak biapi taktak. Cucaah dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, Bawipa kan dawt ve a timi hna cu an sining vialte an i thleng i an nunnak an i thleng i thlacampiakmi si loin mi thla a campiaktu ah an nunnak hi an hman ti kha a pathumnak ah langhter ka duhmi a si. A palinak ah Jesuh nih a ka dawt tiah a thei i Jesuh cu ka dawt ve ti a chim khomi hna an nunnak ahcun thangṭhat nun an ngei. Lamkaltu dal 16 caang 20 le caang nganak ah kan hmuhmi cu Mithiang Paul le Silas an nunnak te kha a si. Thong chungah an um, harsatnak an tong ko natein Bawipa thangṭhat ah an daithlang lo. Nihin vawleipi nih a ton cuahmahmi lungretheihnak vansannak, khuaruahharnak, zawtnak, fahnak chung tein hin Bawipa thangṭhat kan daithlang sual maw? Bawipa kan dawt ve a timi hna cu Bawipa dai thangṭhat an daithlang lo. Vuikhat cu mipa pakhat thong ah an thlak i a zumhnak ruangah Nazi pahra ah kan i thah cang lai. Cucaah cun minute pakhat te na chung le phone chawnh khawhnak nawl kan i pe tiah thongbawi hna nih khan an ti. Cu tikah thong a cawngtu hna le thong a zohkhenhtu hna nih hi kan thah dingmi pa nih minute pakhat chung te hin a chung le hi zei bia ko te dah a ruah hnga ti kha an i ngaih tuk. Zei bia ko te dah a chimh hna hnga ti kha an ruat. Cu tikah thongtlami pa nih cun phone cu a van hmeh i a chungle cu a chungle nih an van tlaih bakin Ka chungle a rauh hlan minute pakhat ah hin van sui inn dawh chungah ka lut cang lai tiah a ti hna. Ka thinlung a ka tongh tuk. Bawipa ka dawt ve, kan dawt ve tiah a timi hna nih cun a zungzal in Bawipa hi an thangṭhat. Tuzing caan ah dawtmi nulepa hawikom dawt hna. Atu lio lungretheih vansan in kan um lio caan ah hin hnabei dongh in kan um lio caan ah hin Bawipa thangṭhat maw rak dang thlang lai ci. Bawipa kan dawt tiah a chimmi hna nun ahcun a zungzal in Bawipa an thangṭhat ti kha a palinak ah van langhter ka duhmi a si. A panganak ah Bawipa nih a ka dawt, Bawipa cu ka dawt ve tiah taksa thinlung thlarau in a chim khomi hna nunnak ahcun thlacam nun an ngei. Thawngṭha chim kan timi cu ai hmumi le a rak ngaitu, a rak kan zohtu hna ca lawngah thawngṭha hi kan chim. Sihmanhsehlaw thlacam kan timi cu minung sinah, a kan hmumi sinah, a rak ngaitu hna sinah thlacam hi a rak si lo. Thlacam kan timi cu Bawipa Pathian sinah biachimh a si. Bawipa he bia i ruah a si. Kan lungretheihnak, kan sining, kan zeizong vialte Bawipa chimh a si. Nihin ah kan lungretheihnak, kan vansannak, kan hnabei donghnak, khuaruahhar in kan um lio caan ah hin Bawipa chim ko hna usih. Thlacamnak in Bawipa hi pehtlai ko hna usih. Bawipa atu lio zawtnak fahnak hi dihter cang ko. Bawipa daihter cang ko. Bawipa kan vawleipi hi damter cang ko tiah Bawipa thlacamnak he a pehtlaimi si ko hna usih. Vuikhat cu ngakchia pate Tony timi biakinn ah zing fate a kal i a van kal ka cang te a lu tete a khun i cuticun a chuak ṭhan lengmang. An pastor pa nih a hmuh tikah Tony nifate biakinn ah na ra i na lu na khun i na chuak ṭhan colh lengmang zeitindah thla na cam ning a si tiah a hal. Tony nih a lehmi cu pastor pa biakinn ah ka rak rat i ten ka um i ka lu ka khun ah khan Bawipa keimah cu Tony ka si e mah te cu ka chim i ka chuak ṭhan lengmang ko e a ti. Ruah lo pi in mah Tony cu a dam lo i a thi ding a si. Ihkhun cung a um lio ah aw an theihmi cu Tony keimah cu na bawipa ka si e timi thawng an theih i cu dih in cun Tony cu a nunnak a liam. Thlacam hi thiam le thiam lo a rak si lo i nifate Bawipa rak pehtlaihtu kha Bawipa nih a duhmi a si. Atu lio caan ah nifate Bawipa a pehtlaimi si ko hna usih ti zong kha sawm ka van in duh hna. A paruknak ah Jesuh nih a ka dawt, kei zong nih ka dawt ve ti aa fiangmi hna nun ahcun hmailei ah an fong. Hebru chungah kan hmuhmi cu hmailei ah fong u ti hi a si. Atu lio caan ah biakinn ah kan phan kho ti lo i biakinn ah Bawipa thangṭhat kho ti hna hlah hmanh u si law pumpak kan nunnak in kanmah le kan innchungkhur khar cio in hmai ah a fongmi si ko hna usih. Cheuhra cheukhat peknak zong in hmai. hmai ah a fongmi si ko hna usih. Thawhlawm peknak zong in hmai ah a fongmi si ko hna usih. Mission rianṭuannak zongah hmai ah a fongmi zumtu ṭha member ṭha si ko hna usih. Bawipa aw a theimi le Bawipa dawtnak a theimi hna cu a lamkip in hmai ah hin an fong. Cucaah dawtmi nu le pa hawikom dawt hna daithlang lo tein hmai ah fong ko hna usih. A paruknak ah Jesuh nih a ka dawt, kei zong nih ka dawt ve a timi hna nun ahcun an nunzia ṭhalo vialte kha an kaltak dih. Cucu Mark thawngṭha dalhra caang 40 le caang ruknak ah khan Batamu le kan Bawipa Jesuh Khrih tonnak chungin kan hmuh khawh. Batamu cu mitcaw a si. David fapa ka zaangfah tuah tiah a au. Cu tikah mi hna nih khan au hlah, Bawipa nih a thei ai lo e tiah an rak ti. Thang chinchin in au. Nihin ah hin kei cu santlai lo ka si, kei cu zeihmanh hngal lomi ka si tiah Bawipa chimh lo maw rak um lai ci. Cu tikah cu batamu aunak aw te cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tikah a van auh i cu mipi lila nih cun cu Bawipa nih an auh cu na tha nuam ko ti an rak ti. Dongcet lo tein Bawipa hi kan chimh i dongcet lo tein Bawipa hi kan auh peng si ahcun a donghnak bik a tha nuam dingmi cu nangmah le keimah hi kan si ko. Cu tiang cu a za lo. A puan kha a phoih i kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zulh. Kan nunnak rak check hna usih. Phoih ding kaltak ding kan ngei sual maw? Phoih ding kan ngeih si ahcun rak phoih hna usih law kaltak ding kan ngeih si ahcun rak kaltak ko hna usih. Nun hlun he Bawipa ton khawh a si lo. Cuticun kan sining kan nun hlun kan phoih tak i ticun kan kal Bawipa kan zulh a si ahcun kan nun buin kan nung lai i kan thih tik zongah kan nung ko lai ti kha a pasarihnak ah chim ka duhmi a si. A pariatnak le a donghnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ka dawt, kei zong nih ka dawt ve a timi hna cu timhcia nun an ngei. Vuikhat cu thinghmui zawtnak a tongmi hna an chiahnak tikulh ah missionary pa a va kal. Thawngṭha bia a chimh hna. Kum li kum nga thawngṭha bia a chimh ah a biahmaiṭhi a chim lengmangmi cu Bawi Khrih ah ka u le ka nau hna tiin a thawk tawn. Sihmanhsehlaw zingkhat cu a van dir i Bawi Khrih ah ka dawtmi ka u le ka nau hna ti thawk loin ka thinghmui zawtnak hawile hna tiin a van thawk. Cu tikah thinghmui a zawmi vialte an mitthli a tla, an ṭap. Pastor pa cu an kuh len. An timi cu pastor pa kan sin ah rak ra hlah law hi thinghmui zawtnak in hin na zaw hnga lo ee ti an rak ti. Cu tikah pastor pa nih a lehmi hna cu ka umnak tein ka rak i thawh tikah hin dam tein ka umnak kir ding hi kai tinhmi a si lo ee. Thinghmui zawtnak ngei ding hrimhrim in ka rak i timh ciami a si ko ee tiah a rak leh hna. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna. Zumtu ka si, kei cu Bawipa nih a ka tlenhmi ka si tiah kan ti i zawtnak fahnak nih hin ka cungah zeihmanh nih a ka tlunh lai lo ti hi a rak si lo. Bawipa dawtnak a theimi le Bawipa aw a theimi hna cu timhcia tein an um. Thih ding zongah timhcia an si, zawtnak nih tlunh ding zongah timhcia tein an um. Sihmanhsehlaw cu chungin cun Bawipa sunparnak ai lang lai ti hi an tehte khannak a si. Atu lio ah Ka innchungkhur khar thlacam pumhnak ah ka ti lemang mi hna cu thla kan cam lai, ralring tein kan um lai, kanmah zuam khawh tawk te kan i zuam lai. Vawlei cung a si caah thil pakhat khat nih kan innchungkhur khar a kan tlunh sual ah maw Bawipa cungah vuivai lo ding a si lai ti hi ka ti lemang mi hna a si. Zei ruangah kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a dawtmi hna a hawi le kom le hna Lazaruh hmanh zong kha a rak thi ko dakaw. Cucaah zumtu ṭha zumtu dik nih cun Bawipa dawtnak a theimi Bawipa aw a theimi nih cun a zungzal in zei paohpaoh hi timhcia in kan rak um ding a si. Cucaah kan thawngṭha a tlang kan kawm si ahcun nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan dawtmi kan si. Nangmah kha Bawipa nih an dawt tuk, na innchungkhur kha Bawipa nih an dawt tuk. Nangmah le keimah santlai lo, nangmah le keimah sualnak in a khatmi, dawt awk hmanh a tlak lomi hi dakaw Bawipa nih a kan dawt cu. Nangmah le keimah caah dakaw a lu a hloh cu. Sihmanhsehlaw cu a kan dawmi Bawipa cu ka dawt ve tiah kan ti khawh lo a si ahcun kan thih tikah kan thi ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa na ka dawt tuk caah kan dawt ve tiah kan ti khawh si ahcun kan nun bu in hin kan nung lai i kan thih zongah kan nung ko lai ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah nangmah le keimah santlai lo bik, mi chambau bik, sualnak in a khatmi a kan daw biktu Jesuh Khrih kan ngei. Siangpahrang lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi bik, sibawi vialte lakah sibawi bik Jesuh Khrih kan ngei. Cu nangmah le keimah hmanh a kan dawtu, nangmah le keimah santlai lo hmanh a kan kilkawitu cu Bawipa kan dawt tuk ve ti hi tuzing caan ah rak chim ve hna usih law kei zong nih kan dawt ve, kei zong nih kan tlaihchan ve tiah kan ti khawh a si ahcun vawlei teitu kan si lai i harnak hi Bawipa min in kan lonh khawh lai i kan nun buin kan nung lai i kan thih zongah a nungmi zumtu ṭha kan si ko lai ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan lung ai lawm tuk hringhran. Hmaizarh zongah atu bantukin leng chuah khawh rih lo a si ahcun online in pumhnak kan hun nei ṭhan te lai i a kan zohtu a kan telpitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Thawngṭha bia a kan chimtu Pastor Van Tling Thang le innchungkhar cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van langhter ta kan duhmi si. Cun kan pale rethei lengmang in innkip ah The Hakha Post thawngzamhnak ca a phawtu bangin he tiah nan vah nan vaihnak le nan kalnak cungah khan kan lung ai lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh ti zong kha nan cung i lawmhnak le thla kan camnak si ve. Hi live thlahnak dingah a lamkip in a kan bawmtu ka hin Philip Cung Lian Thawng, Thawng Bawi, Hlawnpi pa cungah siseh, cucun seh a kan hlantu, camera a kan hlantu, Sofia pa Sia Tluang Thang Bik cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Sia Phun zong nih hla kan hruai khawh peng caah kan i lawm tuk hringhran. Minung panga nak cung ti nan um lai lo ti si caah pali te lawng in tuchun kan thlahnak a si i hmailei ah a kau deuh in an kan onh khawh si ahcun kan farle hna i praise and worship zong kha tam deuh sak khawh kan i zuam te hna lai. Solo zong Cucun quartet ti bantuk, double quartet ti bantuk zong kha kan i sawm te hna lai i a zei si hmanh ah nawl ngaimi si kha biapit tuk caah ni thaizing kan i pumhnak hi tlawmpal te cu a van kok tlongmi hna khi a lo sual men ko lai nain nan dihlak te nih thazaang nan chuahmi cung kan i lawm tuk ti kha kan van nolh ṭhan duhmi si. Kan member pawl nan caah biakinn ah facang Khrihfa upa tawlrelnak in tunkhat ah thong 30 le thong ruk man le thong 20 le thong riat man kan nei rih ko hna. Khakha rak cawk khawh a si. Lawlaw se phaisa pe awk a nei lomi nan um si ahcun a ba zong in lak khawh a si ko ti te kha thawng kan van in thanh ṭhan duhmi hna a si. Nan dihlak Bawipa nih thlawn chuah hna seh. Shalom tiah nan kut kan tlaih hna. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Bawipa Pathian cu mah le inn le lo cio in siseh, rianṭuan pah bu in siseh a thangṭhat i ai pum i thawngṭha bia ai hrawm i thlaza a camṭimi kannih kan dihlak cungah hin kan Pa kan Pathian a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak Thiang Thlarau hawikomhnak cu atun zungzal tiang dong lo hmun camcin ko seh. Amen.